dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimekkayon ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan. Ti nasingpet a ni Bentong. Adda idi barito nga agnagan iti Bentong. Nasingpet daytoy ken nagaget. Ngem adda met dagiti mangluko ken mangkusit kenkuana. Ket uray pay kasta ti ar-aramidenda kenkuana, saan a makareklamo gapu ta awan met gawayna. Kas iti naminsan, ket Ha? Apay ngay a kastoy laeng ti tangdanko, Manong Pedro? Ket pinunnok met amin a karambayo iti danum. Saan met a kastoy laeng ti tulaganta. Kurang met daytoy nga intedmo. Salbagka! Ikkanka la ngaruden iti kuartam, agreklamoka pay laeng. Ngem, Mang Pedro. Awatem kadi wenno saan? Sige. Awatek sa. Gapu ta igatangko dayta iti agas ni nanangko. Awatem met la gayam, ngem nagadu pay la reklamom. Nanang, oh, adtoyen ti agasmo. Agtumarkan. Agtumarkan, Nanang. Oh, adtoy ti agas ken danum. Ay na, agyamanak, anakko. Kasta, Nanang, tapno agimbagka. Ay, anak, nangalaam ngay iti inggatangmo iti agas? Tangdanko ken ni Mang Pedro a nagsakdo iti danum, Nanang. Ngem kurang met ti intedna. Kagudua laeng ti sueldok ti intedna. Ngem innalak lattan a, tapno igatangko iti agasmo. Ania? Ay, sige, Nanang. Innakon agluto. Adda saba a naluom idiay kusina. Ilingtak ta isu ti kanenta. Ay, sige, anakko. Sige, anakko. Kanem lattan dayta para kaniak koma. Saan, Nanang. Sika ketdi ti mangan iti adu tapno daraska nga agimbag. Ngem, kaasika met, anakko. Ammok, saanka pay a nabsog. Nabsogakon, Nanang. Anak, inton agimbagak, siakto ti agsapul iti kanenta. Ta sika, inkanto iti pagadalan. Saan pay a dayta ti panunotenyo, Nanang. Basta agpaimbagkayo. Anakko. Agkakapsutkayo, Nanang. Ken nakaro pay ti uyekyo. Ay, agimbagakto latta. Wen, Nanang. Ay, innak pay singiren tay tangdanko ken ni Nana Anita a nagarado idiay talonna. Ta igatangko manen iti agasmo, Nanang. Tapno daraska nga agimbag. Awan pay kuartak kunak met. Apay, dika kadi makaawat, Bentong? Nana Anita, masakit ngamin ni nanangko, ket nasken nga agtumar iti agas. Ay, awan bibiangko! Basta awan pay kuartak nga itangdanko kenka. Adu met ti nakadulin iti kamarinyo a pagay. Kasdiay latta koman ti tangdanko, ta baywek. Kalpasanna, innakto ilako. Naglalaingamon ngay, Bentong. Ala, pumanawkan, ta makarengrengka. Kaano nga itedmo ti tangdanko, Nana? Ket nabayag met daydiayen. Awan pay ngarud kuartak, dika kadi makaawat? Ken lipatemon nga adda tangdanmo kaniak. Gapu ta saankonto met laeng nga ited. Ania? Agsapulak laengen iti prutas, ta isu pay a kanen ni nanangko. Di met ngamin ited ni Nana Anita ti tangdanko a nagarado. Isu nga awan ti igatangko iti agas. Ha? Adda puon ti abokado dita a malabsak. Ni, nagmayaten. Nagadu ti bungana. Ay na, nakaay-ayat a buybuyaen. Naimbag nga orasmo, abokado. Saan unay a natayag. Isu a nalaklaka ti umuli. Abokado, dumawatak iti bungam a. Ta isu pay a kanen ni nanangko. Ngamin, nakaro ti sakitna. Ket mamatiak la unay a nasustansiaka. Isu a mamatiak met a makaagaska. Gapu ta nasustansiaka. Sige laeng, Barito. Mangpuroska. Ha? Agsaoka? Kayo? Wen, sige, mangpuroska. Ha? Uray kaduam la unay ti mangpuros iti bungak. Ha? Kua? Ay, saan a, abokado. Mangpurosak laeng iti namnamaek a makan ni nanangko. Ne, apay ngay, ik-ikkanka la ngaruden iti adu. Ngamin, no mangpurosak iti adu, ket saanto a kabaelan ni nanangko nga ibusen, sayang laeng. Madadael. Ket no agtalinaedda iti sangam, saan a masayang. Ken tapno maramanan met a dagiti dadduma ti bungam, abokado. Kasta kadi. Nasingpetka nga ubing, saanka nga agum. Sige, mangpurosakon iti bungam, a. Ket agyamanak manen. Agyamanak. Adda abokado a maisangpetko ita. Kanen ni nanangko tapno agimbag. Hoy, ubing! Ha? Ania dayta insukibotmo dita kamisitam, a? Ha? Ay, kua, abokado, Manong. Ipakanko ken ni nanangko tapno agimbag. Kalokuan. Mudtoyen ta siak ti mangan. Ha? Ay, saan a, Manong. No kayatmo, ket inka met mangpuros a. Ha? Agtapiska metten, Manong. Yegmo dayta abokado ta siak ti mangan, kuna. Ta no saan, ipamelmelko amin dita ngangam. Ha? Diresen! Pasensiakan, abokado. Ta umayak manen agkiddaw iti bungam. Ngamin, adda nasabatko a lalaki, ket pinilitna nga innala dagiti dinawatko a bungam. Sige laeng, Barito. Adu ti bungak. Isu a mangpuroska latta. Agyamanak unay, abokado. Nasustansia ti bungak, ket makatulong iti inam a masakit. Agyamanak manen, abokado. Sapay la koma ta agpautka iti naun-unday a panawen tapno agbungaka latta iti adu. Anusak latta ti magna. Adayo pay idiay balaymi. Ngem, saan a bale, ta adda isangpetko nga abokado. Ha? Adda nakatugaw iti igid ti dalan a maysa a baket. Apo! Ha? Apay nga addaka ditoy, Apo Baket? Ket awan ti babbalay ditoy. Ay, nasitgak pay. Apok, ania dayta inkabilmo dita uneg ti kamisitam? Ha? Kasla prutas dayta. Pangaasim ta ikkannak, ta mabisinak unayen. Ha? Sige, ina baket. Kaasikayo met no mabisinkayo. Mabiit laeng, a. Adda ita, ina baket. Addan iti sangom. Ala, mangukiskayon, ta mangankayon, ina. Amangan no adda met nakairantaanna dayta, apok. Ni nanangko a masakit, ina baket. Ngem saan a balen a. Para kadakayo lattan. Ngamin, mabisinkayo met. Ket kasano ni nanangmo? Innak manen agkiddaw a, ina baket. Saan a bale, ta nasingpet met ni abokado. Saan a naimot. Masakit gayam ti inam. Wen, ina, ket bareng agimbag no mangan iti nagduduma a prutas. Ta kalpasan a makapangan iti abokado, innakto manen agsapul iti sabali manen a prutas a kanenna. Ay, ina, kanem amin dagita, tapno napigsaka a magna a mapan iti pagturongam. Agyamanak, apok. Ipatpategmo gayam ti inam. Wen, ina, ipatpategko, ket ipatpategnak met ti inak. Sige, kukuakon dagitoy nga abokado, ta inkanto manen agkiddaw nga isunto ti ipakanmo ken ni nanangmo, ket agimbagto metten. Sapay koma, ina baket. Adda itedko kenka. Oh, adtoy, apok. Ha? Lana kadi daytoy, ina? Wen, lana dayta. Isapsapem iti entero a bagi ni nanangmo. Agyamanak, ina baket. Talaga a nasayaat ti ugalim, Barito. Ta intedmo ti abokado iti maysa a baket a mabisin. Wen, abokado, isu a pasensiakan a, ta umayak manen agdawat iti bungam. Gapu ta nasingpetka. Sige, mangpuroska latta iti bungak. Dagiti kas kenka a nasingpet ti kaykayatko nga ik-ikkan iti bungak. Agyamanak, abokado. Saanka a naimot. Saanak a naimot iti kas kenka a nasayaat ti ugalina. Ala, kaduem ti mangpuros iti bungak, ket ilakom dagiti dadduma. Ti laeng kabaelanmi ken ni nanangko ti alaek, abokado. Ay, sa ket awan met ti pangikkak. Adda sako iti sikigam. Taliawem, Barito. Ha? Ni, diak nakita itay dayta, a. Daytanto ti pangikkam kadagiti purosem a bungak. Kanenyo ti dadduma. Ilakoyo ti dadduma. Naimas ti abokado, nanang. Wen, anakko. Ay, wen gayam. Rummuarak manen a, nanang. Ta innak ilako dagiti dadduma nga abokado. Isu pay ti mapaglakuak. Igatangko iti agasyo. Anak. Ngem, sakbayna, nanang, sapsapuanka pay. Kasta ti kuna ti baket a nangted iti lana. Ania? Tangay nalpastan a nangan iti abokado, nanang, sapsapuankan iti lana nga inted tay baket. Adtoy ti lana. Mabiit laeng, Nanang, a. Ta sapsappuak nga umuna ti bukotmo. Ay na, nagbanglo dayta a lana, anakko. Ha? Anakko. Ha? Napigsaakon. Ha? Ha? Wen, pudno. Napigsaakon, anakko. Awanen ti mariknak a sakit. Inagasannak ti abokado ken ti lanam. Ay na, anakko. Naimbagakon. Awanen ti sakitko. Ket agyamanak iti dayta insapsapem kaniak a lana. Ay, kasta metten iti abokado nga impakanmo kaniak. Sige, Barito. Gatangek amin dagiti abokadom. Paboritok ti abokado. Agyamanak, Apo. Oh, adtoy ti bayadko. Ha? Ni, nagdakkel dayta a gatad, Apo. Ay, diak awaten dayta. Ala ketdin, Barito. Alaemon, ta makatulong kenka daytoy a gatad. Ta imbes nga agad-adalka iti pagadalan, ngem addaka metten ditoy tiendaan nga aglaklako. Ngem pananggundaway ti kasta, Apo. Nasingpetka nga ubing, ket kasla mapagtalkanka. Agad-adalka kadi wenno saan? Ay, saan, Apo. Ta narigat la ti adda a panagbiagmi, ken nagbayag a naidalit ti inak. Ngem ita, agim-imbagen. Maysaak a tumultulong kadagiti agkasapulan iti tulongko, Barito. Ket kayatka a tulongan, adun ti pagad-adalek a diak kapkapin-ano. Ha? Isu a kayatko a maysaka met kadakuada. Agadalka. Ha? Itedko kenka ti addressko, ket umaykanto koma. Ta dagiti kas kenka ti kayatko a tulongan. Naimbag nga orasmo, sir. Sika gayam ti ina ti Barito a nasingpet. Saanakon nga agpalpalikaw pay. Kayatko a tulongan ti anakmo tapno makaadal. Ket kayatko, ditoykayon balayko nga agnaed. Ha? Adda balaymi, Apo. Sarungkaranyonto met laeng ti balayyo. Basta ditoykayon nga agnaed. Tapno asideg ti pagadalan. Ken agpaayka met a katulongak ditoy balay. Ania ti naganmo, ina toy Barito? Ninita, sir. Ninita. Duakami laeng iti asawak ti adda ditoy mansionmi. Ta adda idiay abroad dagiti annakmi. Aglaplapusanankami. Ket kayatmi ti mangipaay iti tulongmi kadagiti agkasapulan a kas kadakayo a nasisingpet a tattao. Maragsakanak a makakita kenka, Bentong. Ha? Kasla, kasla. Kasla ania? Kasla dakayo diay baket nga inikkak iti abokado iti igid ti dalan, ma'am. Ania? Karuprupayo la unay. Kasta kadi? Wen, ma'am. Ha? Dakayo daydiay, ma'am. Tay nangted iti lana. Saanak la ketdi nga agbiddut. Ma'am, agyamanak kadakayo. Pinaimbagyo ni nanangko. Ket ita, naragsak ken makatrabahon ni nanangko. Pudno ni Bentong, ubbing. Ti baket a tinulonganna, ket isu tay Doña nga amoda, nga addaan iti pannakabalin nga inted idi kenkuana ti maysa a tinulonganda met laeng a baket nga engkantada. Nagtultuloy ti suerte iti biag da Bentong nga agina, ubbing. Gapu dayta iti kinasayaat ti ugali ken aramidda. Nakaadal ni Bentong, ket ita, maysan a doktor, ket makatultulong metten iti komunidadda. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti maysa pay a sarsaritatayo nga insurat ni Virgie Paclay. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.